Rongjangthu karthang a-truck kachingkoi. Amri ahavar ningkan 5 kachokim arong BJP klembangphu kipridun. Tina Milikpi paralysis akeso pensi kachelangji aphan kerap kachohang. Isi kenangsot kapachini. BDO Lumbajong Development Block Manja angkang kedo job card holder atum an Aadhaar card cheponra Matijong niphai 7 angbong seeding mate link asai keklemdun-etji aphan Lumbajong Development Block BDO ahin pen pachiniponlo. Jongsi job card pen Aadhaar card seeding mate link asai klemdunde pulote MGNREGA asai chongdatdun longledetpo. Lapen NSAP mate National Social Assistance Program along amen kedo atum an aphan setame Aadhaar along seeding dun-etji aphansi BDO Lumbajong Development Block ahin pen pachiniponthu. Job card pen Aadhaar seeding mate link asai keklemdam nangji adim lake Manja Development Block asai hem along. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Khatkhati Police Station angkang kedamtang Matijong niphai 3 ajo National Highway 39 atovar Khatkhati Police checking gate adung along ihum jangthu karthang a-truck ahiring tangrak pen kachingkoi pusi birta longdun. Birta kelongdun ateng ke ihum Numaligarh pen Imphal an kedambom jangthu karthang a-truck registration number MN01 AA 4296 tovar kedambom ahut Khatkhati Police checking gate along ihum Hyundai car AS01 BH 9900 aphan anung pen kepatong ahir kangtangrak ajok jangthu a-truck abang chepharlephit anpinlo. Laso ajok inut abangphu ahiring tangrak pen areng solo. Lapen areng keso abangphu aphan se kelang ahem along an ponlo. Halapu jangthu a-truck kachepharlephit ajok jangthu abang penang an nahoklo. Laso ajok Khatkhati Police atum thekdun longsi adim aklong an palidunsi kenangsot asai kedo-an cherapdunlo. Lapen tongsekot pen kangthurji aphan bor-iponlo. Non amat Khatkhati Police atum pensi humni agari aphan ta cheparidengponlo pusi birta longdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Karbi Rong Asar Amri Havar Amei atum pen local MAC mate EM Diophing Maslai pen rong asar kalidet abangphu aphan penang an appointment kipiji alo along amen keklang aputhak Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni. Labangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke kedamtang arni Karbi Rong Asar Amri Havar Amei rong asar appointment alo Taralangso along kipi kepajir pen non malom Amri ahavar BJP party klembangphu atum aphan rong asar kalidet atum aphan appointment kipiji pu amen keklang along jasemet ning kangsamse lapen chokche pusi local MAC mate EM Diophing Maslai aphan akoi pilo. Umpanai arong asar non amat kikhibom lake Elias Ingti. Lapen non rong asar appointment along ke Nurul Teron Amri Mandal Dihin Rimbang amen klangponlo. Lason thakthaksi tin alum arong asar Ravi Kro si khibomlo. Laso along Basa Kro abarim VDC chairman si appointment alo along klangdunlo. Lapen Amkachi along tame Dilip Timung amen klangponlo. Lasi lason ke penang an arong along rong asar rat pen kangvai kalidet atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen rong asar appointment kipi ke aron mate rong kipridun kalilang ma puta penang an rong asar atum pen pherangke angno ning ke-oi alam chethanpon. Amri rong asar amei, Amri rong asar amei atum aphan la Amri Traditional Village Court along ko-an atum appointment kipitang an ke nangli pino sir pusi netum in charge sir akai Teron so alangliphan netum MC aphan pu, netum MC mate non EM sir aphan alanglitum pu, alangli pu. Tebon seta alangli kethak lapu helo, laso appointment abang ke netum rong thekthe. Athe laso rong thekthe abang ke laso a-list abang collection abang ta neli thangta chinidunde. Lapen hala neli ketheklong ateng pote halabangso list abang ke rong asar kali pinpin atum abang si Komat ma la Elwin Teron along kechelangdun king, halatum aphansi kangbura pinchong lap pusi alangli haladak kaningje. Bangso aputhak politicalize ason endet apot tame jasemet ningduk chepaklangpon. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ardi pipon pen ahokpet pen rong asar appointment kipiji aphan langcharidun nangji pusi KRAA Amri Havar Amei pen kachiningri padopon. Thebo kisa khada do sar chinge uping Dimas line chola kam thangyan khada chingtau personal area ba chorjo amaha bo ching pasia kai do ar thangyawa ko ching pasia kai do pena musi thang khada ching songya kai do ar chaklang kai bo pega thongthau. Pegan thanga musi khada iga hung do je ebe kangbura krai ni kangbura kayan thayo. Chinge nunga chadi bidi do. Chinge sar uping mas line halo sa list do Maulen thangga aru pen phana do, abone Maulen re, abone Murdi phame side thangyawa. Maulen thangga umsi dine bo thangyam. Bigan kada aru chikda makha ne thangyam. Nena chinge do chikda makha do len kholar do pedo chingi kra. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Borjan constituency keparlo Sotrecho Killing arong amekar Sarthe Tokbi achor Tina Milikpi ningkan phli sose paralysis akeso kacholonglok pen ajok penang an aduk donanglo. Laso keso pen se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Team Karbi Anglong kethe kiding atum along kerap kachohang. Sarthe Tokbi lapen Tina Milikpi chepachordet pen aserjang banghini chelongdet aphi Tina Milikpi abang aripi akeso kacholonglok pen ajok Guwahati Apollo Hospital, Dimapur Hospital, Diphu Hospital pen danglok penang an adim along labangso akeng ari chirung un-e akeso mate SLE pu monit aripi akeso cholonglok ajoksi alanglitum penang an hospital along an se chelangponlap anta keme unji angring chetheklongle pin asonsi nangman ronglo. Athema Tina Milikpi abang ningkan phli sose labangso keso kepangji pen ajok se kachelangji aphan longle phelang pen chenglok methang ahem aproperty do-an ta chepadoi-etlo. Bonta keso abang pini arni anta keme angthek avedetlo. Non apor abangke dovai imu kachonam-i ajakong anta avepin asonsi nangmandetlo. Lapen jo padap kechoji aphan anta kamatha akesung asonsi dokoklo. Sarthe Tokbi mate Tina Milikpi ahem asor abang ta adap pen chongda damjui aphi lote asopi akleng arta ningkan nerkep abangsi amena school che-odetsi apai aphan jonerlo chelana nangkoklo. Lapen ahut adak pen ke apai ape ari kechokpi pen danglok, hem karkok, lapen han an kitun kedang phule phukok kangthi pen danglok, hem asai do-an ta asopi akleng abangsi ajonerlo klem nanglo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Sodricho labangso Killing arong amekar lo, Sarthe Tokbi ahem si dolo. Sarthe Tokbi alangli voreng avarsai ave sitame ladak alangli dak labangso arong along alangli ahem arit chubuche aphan chor alok chiri si penang ningkan dak nangdodunlo, lapen ako achor ta chirilo, pen achor chiridet, alanglitum aserjang sitame banghini lo. Inut abangke hostel si do, inut abangke non asarpi hai aphansi chelana. Asarpi hai abangke Tina Milikpi pu. Tina Milikpi chu kedamtang ningkan phli pen isi ningduklo. Nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan nangbirta si alanglitum nangbirta athipi abang lasonlo. Alanglitum labangso SLE pu labangso keso, arap-i keso, la Tina Milikpi alangli Sarthe Tokbi alangli achor, alangli labangso keso longlok pen penang an ajak paralysis nangmandetlo. Laso keso pen ajok alanglitum Guwahati rongsopi Apollo along seme chepaklang damlo, Dimapur pen chenglok, Diphu rongsopi pen chenglok. Pirthe un-an alanglitum tangka maha chiri pen penang an adim alanglitum labangso keso pame unji aphan bor-ilo. Tina Milikpi ningkan phli sose keso kepangji ajoksi ahem arit anta prithang anpinlo. Lasi lapu-an ningkan kangthim kangthim akesung chetheklongsi Karbi Anglong Live Channel aphan birta nangpalesi alanglitum akesung alamo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan batai isi bak nangrap vektha pu pen choningri pilo. Karbi Anglong Live kelang rat atum paklang pon nangkok athepi ke lalo. Alangliphan ta isi second chance pivek nangji ilitum. Ilitum angjir aphan ta. Athema doctor atum kipu ateng pulote tangka maha jongsi do pulote angtan pon pon pulote a chances dolang pusi athema arta abang jumhek lang apot a chances dolang pusi kaningje. Lasi sitame jo non abang ke laso kong-er neli paklang pon ingtung, laso kong-er si non asarpi hai aphan chelana bomlo. Alangsi nurse lo. Asarbura abang ke kam chongdat, adap phrang re kam chongdat damjipo. Anke laso so si school ta dunlongle pinlo, laso so si asarpi hai aphan chelana loklo. Athema bathroom le damji pusitame alangli ke thur ta un-elo. Kipu parlam li keter ke-er anta laso so si non abang ke nurse si cheplang nanglo laso so si. Laso so si non alanglitum la saline veklok ta laso so si saline ta hekdun nangpo. La-an pinlo non laso so aphan si nginso mimilo. Lasi ilitum kethe keding atum Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum jasemet ilitum a-CEM lo, recho lo, Doctor Tuliram Ronghang. Alangli labangso news lang pen kanghon kangjinso pen alangliphan sitame isi second chance pinangji ma pu nelitum Karbi Anglong Live pen choningri ponlo. Lapen Karbi Anglong Live channel kelang arat atum aphan sitame sika isi hinivet sitame Tina Milikpi aphan dovai imumuni kachonam unji aphan kerap kepajirdun thekji aphan screen along kepaklang pon account number 36699113820, IFSC code SBIN0001170 along sika isivet sitame kerap kepajirdun thekji aphan kachiningri padopon. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Corona lockdown kangkirpon ahut kidukdet ahemtun atum aphan inut along pen lin pho kejoi asang non kevangji aningkan pen pipon pelo pu abirta keklang. Isi kenangsot abirta arju-iktha. Central Government pen kepajirpon akejoi asang non kevangji Arkoi achiklo pen longlelo pusi birta ripdunlong. Birta ateng ke non Gujarat Assembly kilik asai tangdetlo pulote labangso akejoi kipi asang keron pangton-ikpo. Kedamtang COVID-19 akeso avur ahut kipipon inut pen lin pho kejoi labangso asang ingkirpon dappo. Birta kelongdun ateng ke Gujarat Assembly kilik aphan ansi inghongdun chotlo. Bangso ateng pulote non kevangji aningkan pen ke PMGKAY labangso akejoi asang kipipon piji alamsi klangpon. Bangso abirta ateng pen detpi avaikang along lakh throk nerkep card holders atum aphan thedung ning keduk isi angtheksi manpo. Puthot kenangsot abirta arju-iktha. Detpi angkang along kipipon akejoi asang mate PMGKAY labangso asang non kevangji aningkan pen abangke longlelo. Labangso asang non labangso aningkan kejut mate Matijong achiklo an pajutponpo pusi birta ripdunlong. Corona akeso kejumplup apor ahut Central Sorkar pen kipipon inut along pen lin pho kedamtang apor piponlo. Bonta non kevangji 2023 aningkan pen abangke piponpelo pusi chinidun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.